Bertepatan dengan Buda Kliwon Wuku Pahang, Pura Dadia Pasek Gelgel Tegak yang berada di Banjar Pasek, Desa Pakraman Kubutambahan, melaksanakan upacara Dewa Yadnya Ngenteg Linggih dan Piodalan Agung. Selain sebagai bentuk rasa syukur, upacara ini juga bertujuan ngentegang linggih Ida Bahatara Bahatari yang akan melinggih di pura tersebut. Bertepatan dengan Buda Kliwon Wuku Pahang, Pura Dadia Pasek Gelgel Tegak di Banjar Pasek, Desa Pakraman Kubutambahan, melaksanakan upacara Dewa Yadnya Ngenteg Linggih dan Piodalan Agung. Prosesi upacara diawali dengan mekala hias, dilanjutkan dengan melis ke segara Desa Pakraman Kubutambahan yang diikuti oleh ratusan krama di pura tersebut pada hari Selasa, 5 Desember. Upacara ini merupakan tindak lanjut dari tuntasnya pembangunan Pura Dadia yang secara bertahap dilaksanakan sejak 2011 lalu. Pelaksanaan upacara ini merupakan salah satu wujud bakti Ida Sang Hyang Widhi Wasa karena telah memberikan keselamatan dan kesejahteraan serta rejeki kepada umatnya, sekaligus ngentegang linggih Ida Betara Betari yang akan berstana nantinya di Pura Dadia Panti Pasek Gelgel Tegak di Desa Kubutambahan. Kelihan Dadia Pasek Gelgel Tegak mengungkapkan, dengan jumlah dadia sebanyak 30 kepala keluarga, pihaknya sangat bersyukur bisa melaksanakan upacara agung ini meskipun dengan biaya urunan. Kéwanten titiang wau titiang polih madué malih titiang ring tahun 2011 malih titiang pugar. Ngamecikang sakadi mangkin puniki, kalanturang puniki sakéwanten titiang wau prasida antuk makarya upacara upakara sapuniki, ngenteg linggih puniki, lan piodalan ageng. Nah, niki titiang wau prasida antuk nglanturang, ngamargiang ring Buda Kliwon Pahang rahina sakadi mangkin. Bangunan puniki titiang ring tahun 2011 polih bantuan saking pemerintah bupati polih 10 juta. Tur kénten nika anggén dasar kémanten sakéwanten titiang indik kalanturang antuk pamargi paturunan kénten. Setelah seluruh prosesi upacara selesai, krama dadia selanjutnya melaksanakan mendem pedagingan yang dilanjutkan dengan ngelinggihang di masing-masing pelinggih. Seluruh rangkaian upacara tersebut dipuput langsung oleh Ida Pedanda dari Griya Manuaba dan Ida Pedanda Buda dari Griya Karangasem. Ring sor, harus sané muput Ratu Peranda Buda lan Peranda Manuaba niki. Inggih, titiang wantah siwa Buda sané muput, inggih, wantah siwa Buda tiang prasida antuk ngaturang, inggih, upacara titiang pun sekeluarga, inggih puniki jaga pangenteg linggih puniki, inggih. Apa sih harapannya, Pak, ke depan? Puniki, yén prasida I Betara Hyang Kawitan sané sampun tegang mangkin linggihang, utawi puniki sampun bicara mangda selamat puniki panjang-panjangné damel-damel puniki mangda karahayuan, mangda polih rejeki napa mangda nanging bakti ring Ida Betara santukan puniki pinunasan puniki panjang-panjang Idané sami. Di sesi akhir dilaksanakan upacara penyenukan yang mempunyai makna menyambut tamu secara sekala maupun niskala dan ditutup dengan tari topeng Sidakarya. Komang Yuda, Bali TV.